Receive my greetings. Uyavusela bazalwane umfundisi Gambo. The leadership of the church, Pastor Kubaholi Gama, belibandla umfundisi all the pastors, nabo bonke abafundisi lesinabo. Mothers and fathers, Bomake bethu nabo babe bethu. our young people and Bantu our little labasha ones, nalabancane kakhulu. worship team, musicians, Bantu labasihlabelelako nebhendi our guests, kanye tivakashi lesinato. all of God's people gathered Bonke in this bantu place. I greet baNkulunkulu you in the name of labakhona Jesus the namuhla Christ. umfundisi uyanivusela ngelibito la Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Amen. Please turn to your neighbor and tell him Kucukela kumakhelwane wakho wese uyamtshela uthi that man in front is greeting you. le ndvodza lengephambi kwakho iyakuvusela. Please be greeted. Vuseleka. Turn with me to the book of Hebrews, chapter 4, Sicela siye encwadzini yemaHebheru sahluko 4 and let us run. sizame kuphangisa. We are people of the cross. Sibantfu besiphambano. Hallelujah. Amen. Hey, let's just look at this first before maybe we go there. I know that the previous preachers of the word have spoken in length about this message of the cross. Uthi umfundisi uyati ukuthi labanye bafundisi labakhulumile bakhulumile kakhulu ngalendzaba yebantfu besiphambano. We thank God for all that God has said. Siyambonga uNkulunkulu ngako konke lakakukhulumile. Now, if you look at Galatians chapter 3 verse 13, Nawubuka incwadi yabaseGalatia chapter 3 verse 13. Do we have a Bible reader in the church? Let's read verse 13. Kristu wasihlenga esicalekisweni lesasiletfwe ngumtsetfo ngekutsi abe sicalekiso endzaweni yetfu ngobe kubhaliwe kutsi ucalekisiwe wonke umuntu lolenga emthini. Can you bless the reading of the word? Siyacela makusithandazele. Siyakubonga wena livi lakho selehlile Nkosi lenkosi ngeke libuyele kwelingakawenti umsebenzi aluwente manje egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Christ redeemed us from the curse of the law Kristu wasihlenga kuso sicalekiso semtsetfo because it is written ngoba kubhaliwe that cursed is a man who hangs on the cross. kutsi ucalekisiwe wonke umuntfu lolenga emthini. So the TPT version says, "Yet Christ paid the full price to set us free from the curse of the law." Amen bazalwane kune version la ifunza komfundisi ithi Kristu wabhadala yonke imbadalo kusikhulula esicalekisweni sesono. Oh. Then it further says, "He absorbed the curse completely." Lichubeka lithi Kristu wabe sewuyasibamba yena lesono uyasimunya ngokuphelela kwaso. Ah, let me repeat this. Jesus Christ absorbed the curse completely. Kristu wasimunya lesono ngekuphelela kwaso. Even if you come from a family that is known to be cursed, Noma ngawe uqhamuka emndenini lo watiwa ngokuthi where ucalekisiwe. people get married and the marriages break Lapho up, khona abantu bathanda bashada bese leyo mishado iyaphela. Where people buy cars and cars cause accidents. Bantfu bathenga timoto timoto Ah, but let me tingene announce this Kepha evening namhla that siyamemethela when Jesus hung on that ukuthi cross, Kristu on Jesu wathi Calvary, nakalenga he esiphambanweni absorbed the curse wasithatha sonke completely wasimunya sonke sono and he became a curse waba sono yena in our place. Endzaweni yethu. Are you hearing me Hallelujah. tonight? Amen. He absorbed the curse completely. Wasithatha sono. Can you high five some three people around you and say, "Jesus Christ Jesus Christ absorbed the curse Jesu completely"? Kristu wasimunya sonke sono. Oh, Hallelujah. he absorbed the curse completely. Jesu wasithatha sonke sono As he ngokuphelela became kwaso. a curse Wase yena uba sono in our place. endzaweni yethu. So as we say we are people of the Sisathi cross, sibantfu we besiphambano. are people whose curse has been absorbed completely. Ticalekiso tabo tithetfwe You are not ngokuphelele. cursed. Awukacalekiswa. Even if you are writing some examinations, Noma ngabe right now, uyabhala lihlolo thide. but never ever attribute it to a curse. Kepha ungacali uthi kunesicalekiso. Because if you are in Christ Jesus, Ngoba uma ukuKristu you have Jesu become a new creation. sewube ngusidalwa The old lesisha. has passed. Konke lokudala Generational kwendlulile. curses are behind you. Isicalekiso teminyaka You are a new creation. wena usidalwa Holy Spirit, help us lesisha. preach tonight. Moya We absorbed the curse Kristu. Kristu Jesu wasimunya sonke He became sono. a curse in Waba our sono place. yena. On that cross of Calvary, Esiphambanweni there was a eCalvary. divine exchange. Kwaba nekushintshiselana The lokungetulu. ones who were originally cursed Labo labebavele because of their baqalekisiwe forefather Adam, ngenxa yakhokho mkhulu wabo Adam. they received redemption from Bemukela Christ kuhlengwa when he kuKristu hung on that cross of ngalesikhathi Calvary. yalenga So esiphambanweni. this must make us understand Lokhu akusende siconze bazalwane. Appreciate. Sibonge and futhi accept semukele the finished work of Christ on the umsebenzi cross. lophelele waKristu esiphambanweni. And I am fascinated by the fact that his cross was at the center. Uthi ke umfundisi uyamchaza ngoba iyamjabulisa le ndzaba yokuthi isiphambano saKristu sasemkhathini. And there were thieves on either Ngapha side of him. nangapha kwakunetigelekece. Now, both thieves Totimbili letigelekece had an equal chance tatinemathuba to lalinganako redemption. ekuhlengeka. But one of them Kepha munye wabo realized that the man at the center wabona ukuthi le ndvodza lesemkhathini has absorbed the curse. seyivele isithethe lesono. And in him, Kuye there is a kingdom. kunembuso. And he said, Lord, remember me. Uthi Jesu ngikhumbule. When you come into your kingdom, Uma ungena embusweni wakho Remember me. Nkosi because you may ngikhumbule. be hanging like a criminal, Ngoba ngenteka uyalenga but I've got a njengesigebengu. revelation Kepha about mina you senginesambulo ngawe. that Ngokuthi in you kuwe there is a kingdom. So kunembuso please lophele ngakho remember ke me. ngiyacela And ungikhumbule. the other thief Lesinye sigelekece sona was mocking him. sasihlekisa nje. He was mocking the Christ. Sasihlalekisa lo lomunye. And I pray to God, Church of God, Ngiyakhuleka bazalwane. that we as children of God have received this revelation of who Christ Kwekuthi is. nathi njengelibandla sesisamukele We'll lesambulo saKristu. appreciate everything that Christ did for Sibonge us on the cross. siconze konke Kristu lasendela kona esiphambanweni. Everything Jesus did on the Konke cross Kristu Jesu lakakwenda was esiphambanweni for us to benefit kwakukwethu from. kwekuthi sizuze kiko. When they put a crown of thorns, Nababeka lo mchele wemanyeva the enhloko crown yakhe. of thorns was representing a curse. Lo mchele wawumelele sicalekiso. Because when Adam and Eve sinned, Ngoba ngesikhathi Adam na Eva bawela esonweni. then God said the land will start to produce thistles. Wase uthi Jesu umhlaba uyawuqala ukhiphe Never. uyawukhipha emanyeva emeva. Yes. Then when they put a crown of thorns on his Nababeka head, lo mchele wemanyeva enhloko that yakhe. crown was a symbolic Lowo mchele wawuliphawu of the curses of the world. weticalekiso temhlaba. As they pressed that crown of thorns, Basawucindzetela ke lowo On his mchele forehead, enhloko yakhe blood esimongweni began to sakhe. come out. Kwase sekugeleta That blood that ingati. Leyo flew ngati from his leyehla head from enhloko dealt with yakhe. our curses. Yeyona kanye kanye You are not yachumelana cursed. nesono sethu wena ukakacalekiswa. You have been redeemed from Wehle curses. uhlengiwe esicalekisweni. It doesn't matter who died in your family and said what. Akukhathalekile ukuthi ngibani lowashona emndenini wakho Words that wathini. were spoken in Noma ngabe ngimaphi generations emagama lakakhulunywa has been erased. asekacishiwe. Whenever a thought comes into your mind Noma ngabe ngisiphi isikhathi lapho kufika khona umcabango to thite say you engqondweni are yakho. going through what you are going Lofika through ukutshela ukuthi lokhu kwenteka ngoba because you are cursed, ngoba because ucalekisiwe. your family is cursed. Ngoba umndeni wakho There has never ucalekisiwe. been anybody in your family Kude emndenini wakho that has lowake done everything luwakwenta konke progressive. lokhu waze wafika. But you must understand Kepha kumele that uconze if you accept Jesus' work on kuthi Christ, uma wemukela On the ligama cross. laJesu lokwentiwa nguJesu there is a esiphambanweni divine exchange. kunekushintshiselwana lokungetulu You are lokuphakeme. no longer cursed, Awusacalekisiwe but you are blessed. kepha You sewubusisiwe. can sing joyfully Ungahlahlabela ngokufokota and say Abraham's blessing bese sewuthi sibusiso sa-Abrahama mine. Are mine. ngesami. I am blessed going in. Mina ngibusisiwe I ngingena, am blessed going out. ngibusisiwe ngiphuma. When Jesus addresses Jesu us, uma akhulumisa because thina one of the important things, children of God, ngoba kunayintfo lemcoka bantfwana is that we must baNkulunkulu understand our identity. kumele siticonze ngokuthi sibobani Christ. kuKristu. Amen. We must understand Kubita our ukuthi siticonze identity ngokuthi sibobani in kuKristu. Amen. We will be shortchanged in life Sitawudlalwa ke bantfu if we ngeba don't empilweni understand who we are. uma singacondzi kwekuthi sibobani. Now the Lord addresses us in John 10. Uyakhuluma ke inkosi encwadzini yaJohane sahluko 10 Verse 10. ilivesi laka 10 He bazalwane. addresses first the condition of the enemy. Uqale akhulumise le letigaba ngoma leticu tesitha. He says he comes to steal, Uthi sitha setele kusitele kutokweba, to kill, kubulala and to destroy. nekubhubhisa. And then he turns Bese ke and says, uyaguquka. "I have come Uthi yena mina that they might ngitele have life kuthi babe and have nempilo it more and abundantly." babe nayo So on the ichichime. cross, Ngakho ke there was esiphambanweni an exchange kwaba nekushintshiselwana from destruction, kusukela ekubhubhisweni, from killing kusukela ekufeni that the enemy had against lokhu me and sitha you bese sivele sinako empilweni yakho to abundant life. kwaba nempilo lechichimako. Can you thank God that you have got abundant Asimbonge life? uNkulunkulu bazalwane Through ngokuthi Christ sinempilo Jesus, your lechichimako. Lord. Nkosi Jesu But abundant life is our portion. impilo lechichimako sabelo sethu. Say to yourself, "I'm not cursed. Angathani kuwe angakacalekiswa. I am the righteousness of God. Mina ngikulunga kwaNkulunkulu. Abundant life is my portion." Impilo lechichimako isabelo sami. Tonight I am accepting everything Namuhla sengiyemukela konke that the Lord purchased for me. uNkulunkulu lakakuthenga On the kuthengela cross of mina Calvary. esiphambanweni I am the eCalvary. righteousness of Mina God. ngikulunga I am kwaNkulunkulu. blessed going in. Mina ngibusisiwe I am ngingena. blessed going Mina out. ngibusisiwe Abraham's ngiphuma. blessings Tibusiso taAbrahama are mine tingetami in Christ Jesus. ngaKristu Jesu. Our Lord. Hayi inkosi yethu. Give the Lord a hand clap of Amen. praise. Amen. Oh, I'm excited, saints. Uthi umfundisi bazalwane utfokotile kakhulu He absorbed ujabulile. the curse completely. Ngoba Jesu wasithatha As he wasimunya wasidla as he became a sicalekiso curse in our waba place. sicalekiso endzaweni yethu, He became a curse in my place. waba sicalekiso endzaweni yami, waba sono endzaweni yami. Somebody said, "Ingakho sibabaza sona ngise ngi ubeke phansi umthwalo wesono ngizokubambelela kuso nisiphambano ngize ngizuze umqhele wami." Yes, I will hold on to the old rugged cross in exchange it someday for a crown. I will hold on, I will hold to that old rugged cross and exchange it someday for a crown. Oh, blessed be the name of the living God. Igama laJesu. On that cross of Calvary, there was a divine exchange. Our sins were forgiven. Our curses were removed. Ticalekiso tetfu Our diseases and sicknesses were taken away. There was a divine exchange on the cross of Calvary. You are not cursed. Wena ungakacalekiswa. You are blessed. Ubusisiwe. When you leave this Uma revival, usuka la kule when you leave this mvuselelo, uma conference, ushiya le it doesn't matter what the devil will throw your way. Akukhathalekile ngokuthi sisetha usathane singathini. But you must know that you are Kepha the wena righteousness of neyati God. ngokuthi ukulunga And kwaNkulunkulu you are blessed. futhi ubusisiwe. Things may not go well, Tintfo ngenteka ngeke at some tihambe point in the kahle journey, ngaletinye tikhatsi kule ndlela but you yakho are not cursed. kepha ukakacalekiswa. Hold on Oh, bambelela, on bambelela to that cross of Kuso Calvary. siphambano Because saseKalvari. Ngoba he on that cross esiphambanweni. There was an esiphambanweni exchange. kwaba nekushintshiselwana. Praise There was an exchange. Kwaba nekushintshiselana. And we thank God for the finished work of Siyambonga Christ. uNkulunkulu ngemsebenzi lophelele On the waKristu cross. esiphambanweni. All my guilt and shame Konke kugabada kwami, konke emacala ami was taken athathwa on that cross of Calvary. esiphambanweni. And there was an exchange. Kwaba nekushintshiselwana. The righteousness of God Kulunga kwaNkulunkulu became my kwaba righteousness kulunga by kwami putting my faith ngekukuthi ngibeke kukholwa kwami on Christ. kuKristu. All that is required of me Konke losekudzingeka kuwe is to put my faith ngokuthi ubeke kukholwa kwakho on Jesus. kuKristu, Praise Jesus. On Jesus. kuJesu. Now let me say this. Asithi ke bazalwane, All this work wonke lo msebenzi lona is appropriated or received by faith. wemukelwa ngekukholwa. Holy Spirit, help us. Oh Nkosi Moya longcwele sisite. You and I did not see that cross of Calvary. Mina nawe asisibonanga leso You and siphambano. I were not there when they Sasingekho hung him on the uma cross. bamlalenga esiphambanweni. And let me say, the Jesus that we see with a napkin around his waist, Uthi umfundisi lo Jesu lesimbonako la kuma movie la TV. that is not how Jesus really was crucified. Akusiyo indlela Jesu lakabethelwa ngayo. Jesus was crucified with all of his nakedness. Oh, Jesu wabethelwa ngabo bonke bungcunu bakhe. Basebaleni. Shown before every man, Bonke bungcunu bakhe bavetelwa kubo bonke bantu. because he had to take all of our shame. Ngoba bekumele athathe lonke lihlazo Let me lethu. say this, Church of God, he took all of our shame. Wathatha lonke lihlazo lwethu. He paid the price Wabhadala that he did not imbadalo. owe. Wabhadala sikweleti labekangasikweleti. You and I, Mina nawe we owed that price. Sasisikweleta, And sasisikweleta. there was just no way Kwakude lenye we indlela could ever pay lebe it. singayibhadala ngayo leyo leso sikweleti. We were people of guilt and shame. Sasibantu belihlazo. Sin was upon us. Sono sasisetikwethu. Generational curses were upon us. Ticalekiso teminyaka tetitukulwane tatisetikwethu. But when he hung on that old Kepha rugged Kristu cross, Jesu nakalenga esiphambanweni. one of the words he said Linye lemagama lakalikhuluma is tetelestai. wathi tetelestai. This word Leli tetelestai gama leli lelithi means tetelestai paid in full. lisho ukuthi sekubhadelwe kwaphelela. Nothing missing, Kude lokushodayo. nothing lacking. Kude lokungakapheleli. Sins have been dealt Sono sesibhadelwe. with. Curses have been dealt with. Iqalekiso setibhadelwe. Premature death was dealt with. Kufa sekubhadelwe. We need to make a declaration. Kumele bazalwane simemetele. Even in families where there was premature Nasemakhaya death, lapho khona bekunekufa nje lokusitumako. you need to say this far and Kumele no further. usho kokuthi sewugcina lana ke sathana ngeke usachubeka. Because on that cross of Ngoba Calvary, kuleso siphambano saseCalvary Jesus dealt with premature Jesu death. wasebenta nako kufa lokusitumako. People in our families must not die before Bantfu their time. emindenini bethu abangadunywa kufa. We need to declare Kumele thine simemetele. and create old age Sakhe that people shall live to kuthi old bantfu age. batawuphila baze bayoba In the name badzala of Jesus. egameni laJesu. In the mighty name of Jesus. Egameni laJesu leliphakanyisiwe. Hallelujah. Amen. Jesus. Let me say this. Asithi ke Oh, bazalwane. Holy Spirit, that sins are attached to the blood. Kuthi tono tihlanganiswe noma tichumaniswa nengati. Sins are attached or linked to the blood. Tichumaniswe noma tiyalingwa bazalwane nengati. Sono yingati. That is why when God had to deal with the sin problem, Yingakho ngalesikhathi uNkulunkulu kwakumele asebente nenkinga yesono. he could not use man's seed because it was polluted. Abengeke asebenzise imbewu yemuntu ngoba yaseyivele ingcolile, ingcolisiwe. We needed someone that was brought by God without the polluted blood of man. Abedzinga umuntu lowolethwe nguNkulunkulu lote ingati yemuntu lengcolile. That is why Jesus had to be deposited on the womb of a virgin. Ngiko Jesu kwabita kwakuthi abekwe ngoma afakwe esibelethweni sentombi. And to deal with the sin problem, Kusebenta ke nalenkinga yesono. Jesus had to shed all the blood in his body. Oof, Jesus. Kwabita ukuthi Jesu wayikhicite yonke ingati emtimbeni wakhe. Oh liyakhethe. When there was some blood that was remaining on his body, Kwathi nama sekunengati leyayisele emtimbeni wakhe. then a Roman soldier came. Kwafika lisotsha laseRoma. Then it pierced him on the side. Lafike lamhlaba ehlangothini. And on that pierced side, Kulolo hlangothi lapho bamhlaba Blood came khona. out. Yase lengati and yagobhoda. after blood there was water. Kwase kwasekugobhodela engati kwalandzela emanti. He lost blood from his head Kwakhishwa ingati yaphuma kusukela inhloko because of yakhe the crown of thorns. ngenxa yalomchele That wemeva. blood Leyo ngati was to deal with our curses. yayitele ukuthi itawusebenta kanye nesicalekiso sethu. And he lost blood on his hands and on Jesu wase his feet. ugobhota kwaphuma ingati ngisho nasetandleni nasetinyaweni takhe. That blood had to deal with Leyo our ngati sins. kwayayitele ukuthi awusebenta nesono sethu. And they had to strike him several stripes, about 39 stripes. Kwabita ukuthi bamshaye noma bamshaye yebo ema stripes lang 39. With a very severe sjambok. Bamshaya nge As they beat him, as they bamshaya whipped him. bazalwane ngensilane. Yes, Amen. that sjambok was removing flesh from his back. Leyo nsilane yayisusa inyama That emtimbeni is why wakhe. Isaiah 53 speaks Ingakho of him Isaya like this. 53 bese ukhuluma He ngaKristu says, his uthi back uthi umgogodla was like a wakhe cultivated field. wawufanana nensimi leyilinyiwe. That blood from his back Leyo ngadi leyayisemgogodleni dealt wakhe with our sickness. yasebenta kufa noma kugula kwetfu. When he hung on the cross, Uthi Jesu nakalenga and there emthini was some little blood that was kwaba left. nengatana nje And that lebeyisele. blood thought, "I've escaped." Ithi le ngadi hayi sengiphunyulile. A Roman soldier came Wafika ulisotsha and lemaRoma it pierced him. lafike lahlaba lengadi That ehlangothini. piercing went all the way Loko kuhlaba kwangena his ekhaya heart. wayofika inhlinye And when he wayofinyelela pulled it enhlitiyweni out, yakhe kwase uyakhipha blood oozed out yaphuma ingadi and water followed. kwaqhamuka nemanti. That was the last blood. Kwaba ingadi yekugcina. So when he hung on the cross, Ngakho ngesikhathi Jesu yalenga esiphambanweni the blood that had sinned, lengadi yakhe then his blood that flew out of the body ingadi leyaphuma was emtimbeni wakhe symbolic of the blood that is washed yayimelele lengadi with sin out legeziwe of his body. yayimelele ingadi legeza thine So esonweni. his body was now bloodless, Umtimba wakhe wawusengenangadi symbolizing that all the blood that had sinned, lokuliphawu lokuthi yonke lengadi leyayinesono by having faith in Jesus, ngekukhola it kuJesu is also removed from us. ibese seyakhweshiswa We are no longer nakithi. connected to the generational curses Thina asikude lokusihlanganisa netiqalekiso that came to our teminyaka lives letafika empilweni through yethu Adam. nga-Adamu. He paid it all on the Jesu cross. wakubhadala konke He esiphambanweni. paid it all on the cross. Wakubhadalela konke esiphambanweni. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. He paid it all. He paid it all. Wakubhadala konke baba. So when he hung there, Wathi nakalenga emthini he had lost all blood abesaphelelwe yonke ingadi emtimbeni. and he was ready for the work of redemption. Abeselungele umsebenzi wekuhlenga. When he came back, Wathi nakabuya he had a glorified body waba nemtimba that had no losophakanyisiwe lowo ude imikhawulo. That is the body that you and I will have Ngulowo lowo mtimba nathi lesiyawuba once we have been nawo. transformed Nasesisiguquguquliwe. when he comes. Ngesikhathi yena afika. I don't know why am I taking a detour. The next biggest event that the world is going to see, Intfo lenkhulu lelandzelako letawubonwa ngumhlaba. it is rapture. Kuthathwa noma kubuthwa kulandvwa kwelibandla. And rapture is very close now. Kulandvwa kwelibandla sekusondzela. Much closer than we can ever. Kusondzele kwendlula ngisho nendlela esicabanga ngayo. There are shifts that are happening Kunetintfo kunekugucugucuka in the lokwentekako. political space, Especially etindzaweni in the temapolitiki, economic space, etindzabeni even in teminotfo, the religious space. ngisho nasebandleni ekhatsi. The world is ready for the unveiling of the Antichrist Umhlaba sewulungele kwembulwa kwemphriku Kristu as well as the false prophet. Kanye nemprofethi And I wemanga. have an idea who the false prophet is Umfundisi yena uyacabanga ukuthi But I'm not uyati gonna ukuthi say ngibani it umprofethi wemanga kepha ngeke because we are asitshele recording. ngoba uyarekhoda la ngisanele. Let's not take that detour Asingayi ke lapho of bazalwane. eschatology. Yeah, maybe let's restrain ourselves from that detour. Sibambe Let's stick to singayi this. lapho. So Siqhubeke when nembhalo. Jesus shed this blood, Jesu ke ngesikhathi lengadi igobhota emtimbeni wakhe. then that shedding of blood was symbolic. Lokho kugobhota kwengadi kwakuluphawu. That all the blood that has Lekwakuthi yonke lengadi sin in it, lenesono Curses ekhatsi in kilo, it. lenesicalekiso Sicknesses ekhatsi in kilo, it. lenekugula ekhatsi Through kilo. Christ's death. Ngekufa and kwaKristu. through our receiving of his work, Nangekwemukela thina simemukele livi is also lakhe. flushed out of our system. Ube sesewuyayikhipha That nathi is why emtimbeni we say, wethu. by his stripes Ingakho sithi ngemivimba yakhe we were healed. saphiliswa. That is why we say his blood. Ngakho sithi ingati Washes yakhe away sin. igeza tonke tono. Do you know how important blood is? Ingati ke imcoka kakhulu One bazalwane. of the things that they do when you get into the hospital, Yinye intfo labayentako uma ufika esibhedlela they take blood out of your system bathatha ingadi noma And they bakhipha go and ingadi analyze emtimbeni it. wakho bahambe because bayoyicwaninga your blood ngoba ingadi carries a yakho lot of information about you. iphethe lwati lolunengi ngawe. Why do they take the blood? Kwentiwa yini ukuthi bathathe ingadi? Because the blood is very important. Ngoba ingadi imqoka kakhulu. So when Jesus hung on the cross, Ngesikhathi Jesu yalenga esiphambanweni dealt with generational curses. wasebenta neticalekiso tetitukulwane netitukulwane. Have you ever heard of people saying, "Hey, this one has got bad blood"? Wake weva bathi umuntu unengadi lembi. It is because they have some understanding that problems are in the blood. Kuba kungoba bayacondza ukuthi letinye tetinkinga tisengadini. When they deal with young women, Uma basebenta nematfombatanyana they don't lamancane want them to have an appetite for men. bangafuni kokuthi bathandzane kanye bajabulele bafana kakhulu. In the Zulu culture, they do what is called ukuphehlwa kwentombazana. MaZulu ke banalomsimeto labawentako kuthiwa kuphehlwa kwamantombazane. See, there is no English version of it because it's a Zulu thing. So there, they have to deal with the blood Kule msimeto lona ke kumele bacondzane ngco nengadi. because they understand that even sins of wanting things that are carnal, it stays in the blood. Ngoba bayacondza kokuthi lesono sekuthandza tintfo telive noma live It's in the blood. tisengadini. Hallelujah. Amen. So Jesus' shedding of the blood helped us. Lokugobhota ke kwengati yaJesu kuyasisita. Hanging naked on the cross also helped us Kwekuthi alenge angcunu esiphambanweni nako kuyasisita. because our shame became his shame Ngoba lihlazo lethu laba lihlazo lakhe. and then his cover became our cover. Kumbonya kwakhe kwaba ngumbonyeka kwethu. So when I appear before God and I have Jesus, Uma ngisondzela ke embi kwaNkulunkulu ngina Jesu. I don't appear as a naked person. Angiveli njengemuntu longcunu. I appear as somebody who's clothed Ngivela njengemuntu lombathisiwe. and God can accept me. Bese uNkulunkulu uyangemukela. What are we doing tonight? Sentani ke We namuhla? are trying to unpack and make the church understand Sitama kucatulula sente libandla the liconze. depth and the breadth Indzaba yemkhawulo nekujula of the finished work of Christ on the cross kwemsebenti lowentiwa nguKristu so that we yesiphambanweni. never ever take it lightly. Kuze kungatawenteka ukuthi sikuthathe kamalula nje. It became a curse Yena waba sicalekiso so that I will be a blessing. kuthi mina ngitawuba sibusiso. To God be the glory. uNkulunkulu akube livumo lonke The next bazalwane. step that I want us to move to, Ligiya lesilithatha konyalo bazalwane that I want to talk about, lesitawukhuluma ngalo is how do we receive this work? ukuthi siwemukela njani We lo receive it msebenzi. by faith. Siwemukela ngekukholwa. Hebrews chapter 4. Incwadi yemaHebheru sehluko 4 Hebrews chapter 4. Hallelujah. Glory to Jesus. Can you read from verses 1? Yes, let's read from verses 1. Ngakho-ke asesabe funa kube khona emkhathini wenu lobonakala shangathi sowusigejile lesithuba ngobe sisemile lesethembiso saNkulunkulu sengena ekuphumuleni kwakhe. Yes. Livangeli lishunyayelwe kithi njengoba lashunyayelwa nakulabo bakadzeni. Yes. Kodwa lelivi labaliva alizange libaside ngoba naloku baliva ngendlebe nje abazange balikholwe ngetinhlitiyo. Ooh, verse 3. Thine lesikholwako siyangena ekuphumuleni kwakhe. Njengoba washo wathi, ekutfukutseleni kwami ngafunga ngathi, bangeke basangene ekuphumuleni kwami. Noko imisebenti yakhe yase iphelelisiwe kusukela ekudalweni kwemhlaba. Wey. Ayi, just ngicela sime lapho. Let's just stop right there. Asime lapho bazalwane. Let's just stop right there Asime on nje the khona reading of lapho the word. ngekufundza On this portion of scripture. Kule There's something I want to say Kunentfo ke lengifuna kuyisho that when we preach the message of the lethi cross, uma sikushumayela indzaba yemlayeto wesiphambano that once upon a time, kutsi ngalesi ngalenye ilanga a ke certain man hung on the cross. Kutsi kwake kwaba nendvodza leyalenga esiphambanweni. Some of the people ridiculous. Kube nebantfu Some of the people, they mock us, labahlekisa ngathi thinking nasikhuluma that we are ngalendzaba. Not okay upstairs, Bacabanga ukuthi azithi mzala. Thinking that we are mad Bacangisisa siyahlanya because of the message of the cross. ngenxa yemlayeto But wesiphambano. let me say this, Angithi ke like the bazalwane Apostle Paul, that njengempostoli the message of the cross lotsite livi is lesiphambano foolishness to libuwula those who are perishing, kulababhubhako. but to us Kepha kithi it is power lingemandla unto salvation. ekusindzisa. We will continue Thina sitawuqhubeka preaching the message of the silishumayele cross. leli vangeli. It doesn't matter what people Sitawuqhubeka say. Akukhathalekile ukuthi abantu bathini. We don't care about those who ridicule us. Asikhathali ngalabo labahlekisa ngathi. There are people who receive the same good news, Kunebantfu labawamukelako letindzaba who were taught letimnandzi about the cross of Calvary. labafundziswa ngesiphambano But saseKhalvari their mistake, kepha bona ke liphutha labo they did not join their faith. Abazange bahlanganise With the kukholwa message of the kwabo cross. kanye nemlayeto Is wesiphambano. it possible in this revival Kungabe kukhona yini lokho kule mvuselelo that in this wonderful revival, kutsi kule mvuselelo lenhle there will be nakangaka people who will leave this revival kutawuba nebantfu having labatawushiya le heard mvuselelo again bevile futhi the message of the cross, indzaba the yesiphambano power of the cross, Emandla esiphambano. what Jesus did and accomplished on the Lokwentiwa cross, nguJesu wakuzuza and still esiphambanweni not believe it, bese bachubeka and still not bangakholwa hold it by bese faith bachubeka bangakubambi to say, "My ngokukholwa. sins were forgiven Bathi mnetono on tami the cross of tithethelelwe Calvary." esiphambanweni To say, "My saseKalvari. curses were dealt Kutsi with ticalekiso on tami that cross of takhweshiswa Calvary. eKalvari. My sicknesses were dealt Tifo with tami on that cross of tasuswa Calvary. esiphambanweni. Premature death was dealt with Kufa on that lokusukumako cross of kwasuswa Calvary." esiphambanweni. Jesus. I'm thinking to myself, maybe it is possible Ngiyacabanga nje kokuthi kungenteka kukhona that after these 5, 6 days of revival, kutsi kulamalanga langaka lesesiwentile emvuselelo there will be people who will not catch what God is doing. kutawuba nebantfu labangeke bakwemukele lokhu Jesu By uNkulunkulu faith. lakakushoko ngekukholwa. They were taught the same message Bafundziswa umlayeto that Jesus paid it all, wokuthi Jesu wakubhadalela that you are konke no longer cursed. futhi kwekuthi wena awusacalekisiwe. But when their relatives come to them Kepha nasekufika tihlobo tabo and say, kibo "Cousin, I know you are a tithi believer. mzala ngiyati kona uyakholwa I know you trust your hayi God. ngiyati ukuthi uyamthemba But when uNkulunkulu things are wakho so difficult, kepha tintfo lokuthi likhuni you kanje need to stand up, cousin, kumele usukume and begin mzala to consult. uhambe Things are uyoconsulta tough, ngoba tintfo timatima. Sowing doubt in your life, Sebafike bahlanyela kungabata empilweni yakho sowing that you should doubt God. Bathi wena ngabata Let me say this uNkulunkulu. openly Angithi ke namuhla bandla that no matter what the kuthi situation noma ngabe is, sinjani lesimo that cross of Calvary leso Oh, Jesus. siphambano is saseKalvari powerful. sinemandla. Things may not be correct Tintfo today. ngenteka atihambi Things may kahle not be well namuhla. with me today, Tintfo atikalungi but it kahle doesn't namuhla. change Kepha that akuguquki Jesus paid it Kuthi all Jesu on the cross of wakuhlawulela Calvary. esiphambanweni eKalvari. Remember, He didn't promise us Khumbula akasithembisanga ke that we'll cruise, kokuthi nje sitawuhamba nje kamnandzi that we will just have it all well in our kwekuthi lives. konke kutawuhamba kahle That empilweni is not the tethu. promise. Akusiso sethembiso That leso. is why Apostle Paul says, Yingakho umpostoli Paula he says athi that I may know Him uthi ngimnengule kufunako ukuthi and the ngimati power of His nemandla resurrection ekuvuswa kwakhe and the fellowship of in His ngihlanganyele sufferings. naye etinhluphekweni takhe heli The fellowship in oh His sufferings. ngihlanganyele naye etinhluphekweni Because in this journey of faith, ngoba kulokuhamba sometimes lokhu there are sufferings, ngalesinye isikhathi kutawuba but we do not turn back. Kepha ngesibuyele We persevere emuva. unto our Sibe salvation siyanyathela, siqhubeke because the endleleni yethu. apostles persevered. Ngoba besibaba abapostoli banyathela Stephen of the baqinisela. old. Stefani wasemandvulo He was beaten with stones. washaywa He wajijelwa was stoned to death. wabulawa wagcotshwa ngematshe waze wafa. We want to know Him. Sine sifuna kumati. The power of his resurrection Emandla ekuvuswa kwakhe. and the fellowship in his Sihlanganyele suffering. naye He ekuhluphekeni suffered. kwakhe. Wahlupheka. We will also suffer. Ngako nathi sitawuhlupheka. Some of you, when you accept Jesus, you accepted Jesus, Labanye bethu sathi nasemukela Jesu. members of your family started rejecting you. Bantfu bemindeni base bayacala bayatikhweshisa And maybe kuwe. some of your brothers or sisters are saying, "Sister, Kumbe ngenteka kunebafoweni nabanakeni labathi hawu dzadze wethu we will see what will become of you. sitawubona nje ukuthi kutawendekani ngawo. Who will support you Sitakusekela. when things happen in your family?" Tintfo natenteka emndenini wakho. We are no longer part Tsine asangenelani. because you have left the things of your forefathers. Ngoba wena sewutishiyile tintfo Let me tabokhokho tell you, mkhulu. Angikutshele. Even if they don't come to support you, Noma ngabe abedi but because kutakusekela. of your faith in Jesus, Kepha ngenxa yokukholwa the kwakho kuJesu heavens are Kristu. behind you. The heavens are behind you. Emazulu asemva I kwakho. want to say to you, fear not. Ngifuna ukuthi kuwe ungesabi. They will say, "Sister, Ngithi kuwe sisi. we will see what will happen Or batawuthi kuwe sisi sitawubona ukuthi when your kutawendekani. children get Uma married. abantu bakho sebashada. Who will negotiate for them?" Ngabe ngibani lotawungena etinkhulumeni? Let me tell you, we will negotiate for you. Angikutshele sitawuba khona Because sitawungena. when God brings you into the kingdom, Ngoba uNkulunkulu uma kuletha we're embusweni. not saying leave your family, your Asithi biological shiya family. umndeni No, wakini that is not what I'm otalwe preaching kiwo. tonight. Asisho njalo I'm saying ashumayeli even if they lokhu. reject Sithi you, kepha noma ngabe you have come into a family. Ute ufike You are part of a big emndenini. family. Sewungene emndenini The family lomkhulu, of God. umndeni waNkulunkulu. Fear not. Ungesabi. Never ever leave the kingdom Ungesabi ungawushiyi umbuso. because your own family Ngoba members umndeni wakho are rejecting you. ukuhlamukile. Stand firm Wena yima on the ngesibindi. promises of God. Etithembisweni Accept the message taSimakadze. of God. Letithi umlayeto waNkulunkulu. Accept the finished work of Christ. Yemukela umsebenzi lophelele faith. waKristu ngekukholwa. By faith. Ngekukholwa. When we come into the kingdom of Uma God, singena ke embusweni when we approach the waNkulunkulu, throne of God, nasisondzela esihlalweni sakhe uNkulunkulu, asking for anything, sicela noma ngabe the yini. currency that heavens understand, Le mali ngoma lembadalo lecondvwa ngemazulu it's called faith. kuthiwa kukholwa. That is why Hebrews 11, I think it's verse 6, Yingakho emaHebheru 11 kuverse 6 says, "Without faith, uthi ngaphandle kokukholwa it is impossible to please angeke God." simthokozise uNkulunkulu. It is true that you and I Kuliqiniso ukuthi mina nawe did not see that cross. asizange sisibone But when the lesa message siphambano. about the cross was preached, Kepha ngesikhathi lo mlayeto uma leli when we were lesiphambano told lishunyayelwa, Jesus saved, uma sitshelwa ukuthi Jesu Kristu we uyasindzisa, believed that sakholwa message. leyo We believe it now Siyawukholwa We will believe namanje, it tomorrow. sitawukholwa because we nakusasa live by faith ngoba siphila and not by ngokukholwa, sight. asikuphili Whenever they ngekubona. challenge your faith, Uma kufika balapho khona tell them, "I didn't see Jesus, batshele ukuthi Jesu but I angibonanga, heard about kepha him. ngeva ngaye And I and believed futhi ngiyakholwa ngaJesu that he paid it all. ukuthi yena wakuhlawulela On the cross of konke Calvary. esiphambanweni And I eCalvary. accepted his finished work. Mukela umsebenzi wakhe lophelelisiwe And I'm living, futhi bese sewuhamba believing ukholwe that he's got answers for my life. ukuthi unetimphendvulo me tempilo say this yakho. again. Angiphindze I bazalwane, am living, ngiyaphila believing that he's ngiyakholwa got answers for my kwekuthi life. unato timphendvulo tempilo yami. Some people lose family during their lives, Labanye abantu balahlekelwa imindeni yabo ke ekuphileni kwabo in their teen years. Ebuncaneni babo nje basakhula, They finish matric bacedze esikolweni and they don't they may be doing their standard 10. They don't know how they are going to proceed to varsity kumbe bathi nabacedza bangadi ukuthi bayawungena kanjani because the only e-varsity. person they are left with is grandma, Ngoba umuntu labasele naye sengogo. and grandma only has social grant or social support Gogo grant. yena uthola imali nje kuhulumende. Let me say, if you are a child of God Angithi uma ungumphana facing waNkulunkulu whatever situation, ubhekene nanoma ngabe ngisiphi just isimo, have faith. wena yiba We nekukholwa. have seen orphans going to varsity. Sibabonise tibonile We have tintsandzane seen tiya orphans enyuvesi. becoming something in Sitibonile life tintsandzane tichubeka because we tiba do not ngubantfu. walk by sight, Ngoba sihambi but we walk ngekubona, by faith. sihamba ngekukholwa. We are people of faith Sibantfu because we bekukholwa are people of the cross. ngoba sibantfu It is besiphambano. faith that sustains us. Kukholwa kwethu Not tangible lokusimisako, things. hayi tintfo nje letiphathekako. We are people of faith. Thine sibantfu bekukholwa. Hallelujah. Oh haleluya. We are people of Sibantfu bekukholwa bazalwane. Hallelujah. Amen. The youth who was rendering a poem Bantfu labasha ke lana labasiphele inkondlo spoke about faith, love, and hope. Bakhulume ngelutsandvo, ngelithemba kanye And said nekukholwa. above this, then love emerges Bathi at the first. ngetulu kwako konke lokhu lutsandvo. We love God Sitsandza uNkulunkulu because He first loved ngoba us. yena wasitsandza If they challenge you, kuqala. have you seen this God that you say you Uma love? bamelana nawe bathi lo nkulunkulu ke wambona yini, Tell them I've never seen Him, batshele ukuthi yebo angase but ngambona, I'm experiencing Him daily. Kepha I am oh, In my kepha life, He works daily. Empilweni yami uyasebenza imihla ngemihla. I used to have cravings, those who had cravings. Ngenteka bengihle ngiba netinkhanuko I used to battle with alcohol, those who Ngenteka battled with ngaye alcohol. ngaba But ngalwiswana since Jesus came into my life, kepha seloku ngemukela that Jesu, appetite for alcohol loyo leyo ndlala went yetshwala away. yanyamalala This Jesus is alive. ngoba Jesu This uyaphila. Jesus is Lo powerful. Jesu unemandla. Never ever drift away from Ungaqali God. ukhweshe kuNkulunkulu. Never ever drift away from Ungakhweshi God. kuNkulunkulu. For we have heard the good news. Ngoba siviswa sivile tindzaba Of letimnandzi deliverance. tekukhululwa Just as they did. njengoba bakhululwa. Yet they did not join their faith. Kepha bakuhlanganisanga with the lokukholwa word. kwabo nelivi. Instead, Kepha what they heard labakuva didn't affect them deeply, akubagucukulanga for they ekhatsi doubted. Ngoba bebanekungabata. Are you believing or are you a doubting Thomas? Uyakholwa noma unguThomas lonekungabata Do nje? you believe that your sins are forgiven? Uyakholwa na ukuthi tono takho Let me tell you, tithethelelwe? your sins are forgiven. Angikutshele tono takho tithethelelwe. Whether you trip and fall tonight, Noma ngabe namhla ungagileka uwe, when you wake up tomorrow, uma uvuka kusasa, go to God hamba and kuNkulunkulu tell Him, I tripped yesterday. Umtshele ukuthi Nkosi ngigilekile itolo. I swore to someone. Angiba- I swore to someone. Ngikhona le ngimfungele. I did something terrible. Kukhona lokubi lengikwentile. I'm not promoting that people should sin deliberately. Asisho bazalwane kokuthi abantu abahambe bone ngemabomu Don't abo. sin deliberately. Ungoni ngemabomu. But if you do trip and fall, Kepha uma kwenteka you must know ugileka, that the blood He shed yati kwekuthi le was for the ngati forgiveness of your leyagobhota sins. yayiye Do not kukuthethelelwa stay in your kwetono takho. sin Ungahlali esonweni forever. sakho lomphela. Come back to God. Buyela kuNkulunkulu. We are encouraging in this revival Sitelo that whosoever has grown tired on the kuthi way, noma ngabe ngibani lo sowufike wakhathala Come back to endleleni God. akabuyele kuNkulunkulu. Ask God to revive you. Cela uNkulunkulu akuvusetele. Ask God to give you power Cela again. uNkulunkulu akuphe amandla. Run the race again. Gijima lo mncintiswano kabusha. Some of you need to be angry at the Labanye devil. bethu kumele simkwatele vele Be as Sathane. angry as Samson. Thukuthela One njengaSamson. day Samson stood Ngalenye ilanga Samson next to two waphakama pillars. Next to two wema pillars. eceleni kwetinsika In a great letimbili auditorium. Eholeni And cried out lelikhulu. unto God. Wakhala kuNkulunkulu. Said, Lord, Wathi Nkosi, allow me to pay revenge ngivumele to these ngitiphindzisele Philistines kulo mfilisti because of my lona two eyes. ngenxa yemehlo Some ami of you lamabili. present here in this Labanye revival, bethu bakhona namhla they bazalwane need to pay revenge to the bayadzinga devil kokuthi for the things he has done in your life, for the things he has done in your family, ngetintfo lakatentile and for many emndenini wakho things that he's nangaletinye done. tintfo lakatebile You watenta. need to pay revenge. Uyadzinga You kutiphindziselela. need to believe God like never Kholwa before. uNkulunkulu ngasawukase You wamkholwa. need to show the devil, Kholo khombisa sitha the devil, ngokuthi Sathane you will never have the last word angeke kugcine wena over my life, empilweni yami, over my family, emndenini wami, over my finances, etimalini over this tami, great nation of Eswatini, kuleli live over the great lakaNgwane, nation of Lesotho, over live over the great nation of South Africa, lase-South Africa, even for the Southern African countries. I-Africa yonke We nje. pray that God will show up Siyakhuleka ukuthi uNkulunkulu in the governments of our nations avele kubohulumende for the glory of His precious name. We believe Eswatini will be great. Siyakholwa We ukuthi believe Lesotho will be great. We believe South Africa will be great. As long as the church is still there, nje ncinci nje libandla we shall emerge and thina arise. sitawuvela siphakame. Yes, there will be chaos after we're out of this world. Nekuphithitela uma sesikhweshile But evini whilst lakhe. we are still in this Kepha world, uma sesekulo mhlaba we lona have faith sinekukholwa that even if there is high unemployment, kuthi noma ngabe kune emazinga ekungacashwa amakhulu but kanye kingdom youth will get work. kepha abantu labasha labasembusweni waNkulunkulu batawuthola Approach umsebenzi. life by faith. Impilo yithathe ngekukholwa. Approach life by faith. Sondzela empilweni If you ngekukholwa. are finishing your degree at university, Uma usecedzela nje i-degree yakho esikolweni, never be discouraged. Ungakhathali noma by saying, ungathangani I'm seeing a lot of my Ngekuthi brothers ubona and abantu sisters labanye who have the same degree as I. labane le qualification They are yakho sitting at home without bahleli work. ekhaya bawuthola Have umsebenzi yiba nekukholwa. Amen. For a miracle, have faith in God. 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 Amen. Thank you, Holy Spirit. Siyabonga Moya loNgcwele. There are people in this conference Kunebantfu kulendzawo that have been sitting on ideas labahleli phasi bahleli because of nemibono fear. ngenxa yokwesaba. There is somebody that has a business idea, Kunemuntu lonembono webhizinisi but they are afraid to kepha start. uyesaba kucala. God has not given us a spirit of fear, uNkulunkulu akakasiniketi umoya wekwesaba Hi, Jesus. but He has given us a spirit of a sound kepha mind usinikete umoya wengcondvo by which we cry, lebuhlutekile Abba, Father. kutsi sibe singakhala sithi babe babe wami. Let me challenge you today. Namhla sengichuma You have a very big God. unenkulunkulu lomkhulu kakhulu. Whatever God has given you Yo lokho uNkulunkulu akunikete kona as an idea of business, noma ngabe ngumbono go for it webhizinisi full force hamba uhambe ngemandla because you onke have a great God ngoba ukhola I don't know who is uNkulunkulu this lophakeme. person Angati kutsi ngibani lo that is muntu sitting on an idea. lohleli nembono In this conference, kulomhlangano lo as we live, sisahamba. God wants you uNkulunkulu ufuna to wena go and implement ukuthi that. uhambe uyowenda lokho. Just have faith. Wena yiba nekukholwa nje. Just have faith. Kholwa You kuphela. have doubted for far too long, Sewungabate iminyaka noma sewungabate isikhathi leside but God has brought me here kepha uNkulunkulu just ungilethe to la tell you you have a great God. kokuthi ngikutshele ukuthi unaNkulunkulu Have faith in ophakeme. the God. Wena yiba has nekukholwa called kulo you. nkulunkulu wakho lokulethe la. Have faith in the God Yiba nekukholwa who has called you. kuNkulunkulu lokubitile. Amen. Cast the doubt away. Khweshisa lokho kungabata. If God has said something to you, Uma uNkulunkulu asakhulume intfo kuwe, act on what God has said. sebenta kulelo livi uNkulunkulu akalikhulumile. Remember Noah? Khumbula Noah He built an ark wakha umkhumbi on dry ground. Emhlabeni nje lowawomile. Do I need to remind you? Ngiyadzinga yini ukukukhumbuta? Noah Noah built an ark wakha umkhumbi on dry ground. emhlabeni It lowomile. didn't make sense. But Kwakungacondzakali. God said he must build. Kepha Jesu kepha uNkulunkulu wathi akakhe umkhumbi. I challenge you. Nami ke namhla ngite There are so kutakuchallenge. many people that are sitting on a lot of Kunebantfu things. labahleli nemibono. And God is challenging you tonight. uNkulunkulu namhla We're going to make a special prayer for you. sitawenta umthandazo. Deal with this enemy called fear. Sitawubhekana nalesisono lesi nalesitha lesi sekwesaba. When we leave this Uma conference, sikhwesha we sihamba la must kule go take nkonzo. everything that belongs to Kumele us. siyawuthatha That konke God has given us as lokungekwethu. his Konke children. uNkulunkulu lasinikete kona. Everything. Konke. Jesus. Others are from broken relationships. Labanye baqhamuka kuma relationships afike yahlukana ekhaya. They are now afraid to recommit Sebayesaba kutinikela because their hearts were broken. ngoba tinhlitiyo tabo God wants to tephulwa. heal you. uNkulunkulu ufuna Have faith. kukuphotisa. Have faith Wena yiba that nekukholwa what God is bringing kuthi you lo uNkulunkulu akulethele is kona coming to heal you. isikutele From the pain of the kutakuphotisa past. kulokubuhlungu I pray to God that this Ngiyakhuleka revival kuNkulunkulu ukuthi will also lemvuselelo be a healing session. bekungaba isikhathi sekukuphotisa. It's heavy in my heart Kuhleli kakhulu that there are enhlitiyweni people that God has come to heal kwekuthi uNkulunkulu utele kutawuphotisa through this tinhlitiyo revival. kule ngale There are mvuselelo. people who have cried tears, Kunebantfu labakhalile tinyembezi but God is kepha healing them. uNkulunkulu namhla God is uyabapholisa. dealing with their pain. Kepha uNkulunkulu namhla Allow usebenza God to heal you. nekukhala kwabo. Vumela Allow uNkulunkulu God to akuphotise. restore you. Vumela uNkulunkulu akubuyisele. Let go of the pain Yendlulisa konke and let lobuhlungu God heal you. bese uvumela uNkulunkulu ukuthi akuphotise. Let God heal you. Vumela uNkulunkulu akuphotise. He is here to heal you. Ukhona namhla utele kutakuphotisa. I don't know, somebody lost something very valuable in their Ukhona lives. umuntu lolahlekelwe yintfo lebeyivaluable kakhulu. I don't know what it was, Angati kwekuthi bekuyini. but you have lost Kepha khona intfo something lekulahlekele. precious. Intfo leligugu. You are a believer, you love God. Uyakholwa, But uyamtsandza there's pain in your uNkulunkulu, heart. kepha kunebuhlungu enhlitiyweni God wants to yakho. deal with that pain uNkulunkulu ufuna kusebenta nalobo once and buhlungu for all. namuhla, kube kanye kube kuphela. We're going to act on faith tonight. Namuhla sitawusebenta ngekukholwa kwethu. Pray with people. Sithandaze nebantfu. Others are doubting. Labanye bayangabani. God has spoken to them regarding ministry issues. uNkulunkulu ukhulume nabo ngetindzaba tekushumayela. God is calling them for uNkulunkulu His work, uyababita, ubabitela umsebenzi wabo, but doubt is challenging them. kepha kunekungabata I want you tonight to lokuyinsayeya. take a step of faith. Ngifuna kwekutsi namuhla uthathe When we do an altar call sinyathelo to pray for uma people sibita abazalwane usondzela sikuthandazele that are saying, "Lord, bathi labantfu, Nkhosi, I am accepting ngiyemukela everything you have called me to be konke longibitele kona in the name of egameni Jesus." laJesu. Act on faith. Sebenta ngekukholwa kwakho, ekukholweni kwakho. Can you read for me Hebrews chapter 10, verse 38? Sitawufundza bazalwane incwadi yemaHebheru Please read sahluko for me 10 verse 10, verse 38. 38. We are coming back to this message of the cross. Siyabuya kulo mlayeto lona wesiphambano. We cannot receive everything God did for us on the cross Angeke sikwemukele konke uNkulunkulu asendela kona if we esiphambanweni don't have faith. uma side kukholwa. We need to have faith. Kumele sibe We need to nekukholwa. receive it with faith. Kumele sikwemukele ngekukholwa. Hebrews 10 verse 38. Yes. Kodvwa lolungile wami ngekukholwa uyawuphila. Kodvwa nangabe ahlehla nyova, ngingeke ngimjabulele. The English one says, "But my righteous one shall live by faith." Lelesingisi lithi lolungile wami utawuphila ngekukholwa. And I will not be pleased with them Futhi angeke ngithokote ngaye if they turn back. uma abheka emuva, abuyela emuva. God is doing wonders tonight. Oh, uNkulunkulu wenta imisebenti lemikhulu lemihle namuhla. Oh, I see Oh, people breaking loose from ngibona their abantu cocoons. bayachacheka I see etintfweni people breaking loose betibabambile. from their shells. Ngiyabona abantu bayachacheka. Oh, I see a deliverance Oh, night. kunekukhululeka As God lokwentekako begins to deliver his own kulendzawo. people. Nkulunkulu lungela kukhulula I thank abantu you, Holy bakhe. Spirit, Sesiyabonga for what Moya I'm seeing in the Longcwele, spiritual ngalesikubonako eveni tonight through this lakamoya service. ngale kule nkonzo lena yanamuhla. We are taking everything Sithatha konke that Jesus Christ purchased for us lasithengela kona ngoba on that lahlawulela cross of Jesu Calvary. Kristu esiphambanweni by faith ngekukholwa in the name of egameni Jesus. laJesu. Hallelujah. Amen. I feel we are okay now. Ngiyeva ukuthi ngathi sesikahle nyalo. I feel we are okay. Sesikahle nyalo. Hallelujah. Amen. Let's take it by faith. Asikuthathe ngekukholwa. Let's take it by faith. Asikuthathe ngekukholwa. God has been calling you for a very long time. uNkulunkulu soyokubitile isikhathi lesithe And you've been soluyakubita. resisting. Wena udvonsela emuva. Just come, let's pray with you. Kodwa sithandaze nawe. Let's just come, Asithandaze nawe. let's pray with you. Asithandaze nawe. And let's pray also for the people who have lost certain things Sitawukhulekela nebantfu labalahlekelwe tintfo tsite. and they need healing from God. Badzinga kuphotiswa lokuvela kuNkulunkulu. Let's pray for this one that wants to do business but they are afraid. Sitawukhulekela nanangilofuna kwenta ibhizinisi kepha uyesaba, uyangabata. They have a low self-esteem. Utithathela phasi kumbe yena. They are doubting. Unekungabata. But nje. God has called you. Kepha uNkulunkulu ubabitile. You are looking at yourself Uyatibuka and you're saying, "Not me, Lord." uva ngathi hayi mina But God has Nkosi. given you this idea. Kepha uNkulunkulu ukuphile lo mbono. Come, let's pray with you Kodwa tonight. sithandaze nawe. Let every yoke be broken, Lijokwe lonke including namuhla yokes of lehliswe. doubt. Ngisho nemajokwe ekungabata. Because he breaks every yoke. Ngoba Jesu uphula In the yonke. awesome presence of the Lord. In the awesome presence of the Lord. Ebukhoneni baNkulunkulu. Yokes are broken. Yonke emajokwe ayaphulwa. The anointing of God Lugcobo breaks lwaNkulunkulu every yoke. Luphula onke emajoko. There are men and women of God here. Kunebafati nemadvodza that are aNkulunkulu going to lay namuhla hands. Labatasithandazela Let me bazalwane. encourage you to come. Ngiyakhuthata ukuthi The sondzela. Holy Spirit doesn't reveal unless there Moya is something loyingcwele he wants to address it. akembuli ngaphandle nangabe kukhona lesidingo. Let's close our eyes. Sithandaze. Let's close our eyes. Sivaleni emehlo bazalwane. Just step out of your seat if you fit the description that I'm giving here. Phakama nje esitulweni sakho nangabe uyakuva take lokhu lokushoko take ukuthi a step of kucondzane faith. nawe. Thatha sinyathelo There is this sekukholwa. one person Kunemntfu nje that has got an idea from God. lonembono lovela And kuNkulunkulu. God has given you this idea. uNkulunkulu ukunikile lo mbono. It's a business idea. Ngumbono webhizinisi. And we need the anointing to be released Udzinga over that lolu gcobo idea. ukuthi lwehliselwe But when you etikwakho. leave this conference, Kuthi nawusuka You lana must kulena go ndzawo do uhambe what uyokwenta God has said, lokho uNkulunkulu akubitele kona. you must go do it. Uhambe You uyokwenta. must go start it. Uhambe uyokuqala. It hasn't been revealed to me what it is. Akukambulwa kimi But kokuthi you know kuyini it. kepha wena uyakwati. Hallelujah. Amen. Now, I just would like the men and women of God to come Siyacela tinceku taNkulunkulu tisondzele and begin to minister to them. tithandazele bazalwane bethu. Some of them you can ask them Labanye babo ungababuta because some of them we need to take out pus from their blisters, from their boils. ngoba labanye kumele kukhishwe bovu kuletilonza tabo. Some have got boils emotionally, Labanye banetilonza leti emotional but the pus is coming out kepha tonight. kuphuma bovu namuhla. Jesus paid it all Jesu wasibhadalela konke on wakuhlawulela Calvary. eCalvary. You cannot go with that pain. Angeke uchubeke uhambe nalobo buhlungu. Allow God to remove it Vumela tonight. uNkulunkulu akukhweshise Allow God namuhla. to remove it tonight. Vumela uNkulunkulu akukhweshise Allow yourself to namuhla. sleep peacefully Tivumele tonight. nawe ukuthi ulale ngekuthula namuhla. Without a wet pillow. Ungakhali nje emcamelweni. You've cried for far too long. Sewukhale kwaba isikhathi lesidze Allow God to kakhulu. deliver you. uNkulunkulu namhla ulungele kukukhulula. Allow God to deliver you. Vumela uNkulunkulu Allow akukhulule. God to deliver. Vumela uNkulunkulu akukhulule. Allow God to deliver. Vumela uNkulunkulu akukhulule.